Bienvenido a este nuevo viaje onírico donde visualizamos y nos dormimos. Esta noche viajaremos a las aguas del Mediterráneo. No a Grecia esta vez, sino a un apacible pueblo pesquero junto al mar, donde podrás disfrutar plenamente de la simplicidad de la vida y la belleza estival de tu entorno. Quizás tengas en mente la imagen de una postal al imaginar un lugar así, igual que yo. Más tarde, al atardecer, llegarás a una posada frente al mar, situada junto al paseo marítimo, con una vista impresionante del pueblo encantador, hasta que caiga la noche y el mar revele su naturaleza más vasta y tumultuosa. Al final, el ritmo constante de la lluvia y el lejano murmullo de las olas te guiarán hacia un sueño profundo y reparador, mientras yo pronuncio afirmaciones positivas para tu subconsciente. Y ahora te deseo una noche tranquila y placentera, pero antes de comenzar, tómate un momento para acomodarte bien. Cierra los ojos cuando lo sientas y dejémonos llevar suavemente hacia la relajación con un simple ejercicio de respiración. Toma unas cuantas respiraciones lentas y conscientes. Imagina que cada inhalación te llena de calma, mientras que cada exhalación libera las tensiones. Inspira tranquilidad y exhala cualquier estrés persistente. Muy bien. El día ya quedó atrás. Todo está hecho. Este momento es tuyo. Permítete relajarte y acoger la somnolencia que crece en ti. Quizás primero la sientas como un calor en tus pies, un calor que se difunde suavemente y asciende gradualmente, relajando tus pantorrillas, tus muslos. Cada músculo se afloja completamente a gusto. Tus brazos, tus manos, tus hombros, tu cuello e incluso tu frente. Y si aún queda alguna tensión, imagina que este calor reconfortante fluye hacia esa zona en particular, brindando consuelo y alivio. Tu cuerpo se hunde más en el apoyo con cada exhalación, mientras tus hombros descienden un poco y quizás todo tu cuerpo se sienta aún más cálido o agradablemente más pesado que hace unos momentos, porque puedes permitirte hundirte cada vez más en esta merecida relajación. Mientras tu cuerpo se relaja por completo, tu imaginación se despierta. Te encuentras recostado en una hamaca colgada entre dos grandes limoneros. Tus ojos están cerrados, pero percibes la luz del sol a través de tus párpados y el ambiente apacible de tu entorno te envuelve. Estás en una pequeña colina que domina un tranquilo pueblo pesquero. El aire lleva la frescura de los cítricos, mezclada con la brisa salada del mar. A lo lejos, escuchas las campanas de una iglesia del pueblo. Si aguzas el oído, quizás distingas el sonido de las olas bajo el susurro de las hojas en el viento. El sol de la tarde acaricia tu piel con un calor reconfortante
te sientes profundamente relajado mientras una brisa suave murmura contra tu rostro y acaricia tu cabello. Te sientes tan pesado, tan completamente relajado. Quizás notes cómo tu vientre se eleva y desciende suavemente al ritmo de tu respiración. Cada inhalación natural te trae una sensación de alivio, mientras que cada exhalación se lleva cualquier tensión persistente. Comienza a moverte en tu imaginación y a levantarte de la hamaca. La energía bulliciosa del pueblo abajo te invita a explorar. Pisa suavemente la hierba de la colina, sintiendo la tierra bajo tus pies que te arraiga. Con cada paso te sumerges más en este ambiente pacífico. La hierba suave roza tus pies, mientras la luz dorada del sol te envuelve como un abrigo cálido. Paso a paso, bajas la colina. Poco a poco, la hierba da paso a un camino de piedras cálidas que te lleva a la entrada del pueblo. El pueblo pesquero te recibe con sus fachadas bañadas por el sol y pintadas en colores vibrantes. Al alzar la vista, el cielo se extiende, vasto y azul, salpicado de nubes blancas flotantes. La luz de la tarde lo envuelve todo en un resplandor dorado. Si lo deseas, toma una respiración profunda. El aire está cargado con el aroma del mar, mezclado con el olor del pan recién horneado de una pequeña panadería en la esquina. El pueblo está vivo con una actividad apacible. Los lugareños van y vienen en sus quehaceres, conversando, riendo, disfrutando del ritmo sencillo de la vida. Paseas por las calles estrechas bordeadas de casas adornadas con macetas de flores coloridas. Sobre ti, tendederos de ropa colorida se mecen en la brisa cálida. Los niños juegan con libertad, sus risas llenando el aire. Se persiguen por los callejones, jugando al escondite. Su alegría pura es contagiosa, esparciendo ligereza por el pueblo y dibujando sonrisas en los rostros de los adultos. Aquí reina una profunda sensación de satisfacción, una simplicidad que trae una paz profunda, una paz que se filtra en ti hasta lo más hondo de tu ser. Tu cuerpo y tu mente se armonizan con la belleza serena de este lugar. El camino te lleva más abajo, hacia el puerto, el corazón palpitante del pueblo. A lo lejos ves los mástiles de los barcos balanceándose suavemente al ritmo del mar. El puerto bulle de vida y movimiento. Barcos pesqueros pintados con colores brillantes se alinean a lo largo del muelle, reluciendo bajo el sol. Los pescadores descargan su captura fresca, disponiéndola en largas mesas de madera. Compradores y vendedores negocian alegremente mientras las gaviotas giran en el aire, esperando su oportunidad de arrebatar un bocado.
Al final del muelle se encuentra tu posada para la noche, un lugar donde se reúnen tanto lugareños como viajeros, donde las risas y las conversaciones fluyen libremente. Mesas y bancos de madera en el exterior invitan a sentarse a saborear los mejores platos del pueblo. Pero antes de dirigirte allí, un viejo pescador llama tu atención. Su sombrero gastado y su sonrisa amable le dan un aire de sabiduría y bondad. Su rostro está bronceado por el sol y sus ojos brillan con alegría de vivir. A diferencia de los demás, aún ocupados en descargar sus barcos o preparar sus redes para el día siguiente, él permanece despreocupado junto a su embarcación, como listo para recibir el descanso de la tarde. Con un cálido gesto de cabeza, te invita a acompañarlo en un breve paseo por aguas abiertas. Al subir al barco, sientes la madera sólida bajo tus pies. Te indica que te sientes y con un empujón firme, el barco se aleja del muelle. El suave ritmo del agua chapoteando contra el casco calma tu mente. El barco se eleva ligeramente con cada ola, meciéndote como en una cuna, balanceándose al pulso del mar. El pescador comienza a hablar, su voz tejiendo historias del océano, de tormentas y días soleados como este. Habla de los peces que habitan estas aguas y las mejores formas de atraparlos. Sus palabras resuenan como una canción en armonía con el mar. Ahora, el pueblo no es más que una mancha colorida a lo lejos. Estás rodeado únicamente por el océano brillante. Observa los cambiantes matices de color, a veces verde esmeralda, luego turquesa y después azul profundo. Si lo deseas, respira hondo aquí, sintiendo el aire puro del océano llenar tus pulmones. Manténlo un momento y exhala lentamente, dejando que cualquier tensión restante se disuelva en la brisa. Puedes continuar así unas cuantas veces, inhalando paz, reteniendo un poco y al exhalar, soltando el estrés y las tensiones. Estás conectado con todo esto. Estás arraigado a nuestro hermoso planeta y te dejas llevar por este momento. Estás a salvo. Te hundes más en la relajación, calentado por el sol en tu rostro y tu piel. Tus músculos se aflojan y tu cuerpo se vuelve a la vez pesado y relajado. Presta atención a tu cuerpo. Comienza por tus pies. Nota cómo se relajan, volviéndose cálidos y pesados. Deja que esta sensación suba lentamente por tus piernas, atraviese tus caderas, ascienda por tu espalda hasta llegar a tus hombros. Tus brazos y manos se relajan por completo, hundiéndose en una relajación profunda. Finalmente, esta sensación pacífica alcanza tu cuello y cabeza. Todo tu cuerpo está ahora en un estado de descanso perfecto. Puedes repetir suavemente algunas
afirmaciones en tu mente. Estoy calmado y relajado. Me siento seguro y protegido. Suelto todo. Siente cómo estas palabras se asientan dentro de ti, difundiendo una serenidad profunda. El suave balanceo del barco y el sonido rítmico de las olas crean una armonía perfecta, envolviéndote, llevándote a una paz completa, una paz que solo podrías experimentar aquí, en este momento, una paz como nunca antes habías sentido. Quédate aquí un rato, disfrutando de esta profunda conexión con el mar y de la intensa relajación que fluye a través de ti. Después de un tiempo, el pescador comienza a dirigir el barco de vuelta al puerto. El sol, ahora poniente, tiñe el cielo de cálidos tonos rojos y naranjas, mientras el agua brilla bajo su luz menguante. Lentamente te acercas de nuevo a la orilla y los contornos del pueblo se vuelven más claros. Los sonidos familiares de las olas contra los barcos y el bullicio alegre del puerto te dan la bienvenida de vuelta. El pescador extiende una mano para ayudarte a bajar del barco, sonriendo cálidamente. Te sugiere pasar la noche en la posada al final del muelle, el lugar más acogedor del pueblo para descansar. Siguiendo su consejo, te diriges allí. Al cruzar la puerta, una oleada de calor y el aroma acogedor de leña te envuelven. El ambiente es reconfortante, lleno de charlas suaves y risas. La posadera, una mujer amable con una sonrisa cálida, te da la bienvenida y te lleva a una mesa libre afuera. Algunos lugareños y viajeros están sentados bajo el resplandor de las velas, compartiendo historias, risas y el simple placer de la velada. Pides uno de los platos de la casa. La comida es deliciosa. Cada bocado está lleno de sabor. Mientras comes, escuchas las conversaciones y el alegre murmullo de la vida a tu alrededor, completamente inmerso en el encanto del pueblo. Después de la cena, la posadera te guía a tu habitación. Es sencilla pero acogedora, con una cama cómoda, una pequeña mesa de madera con una lámpara de luz tenue y un sillón mullido colocado justo frente a la gran ventana panorámica con vista al puerto. Esta es la habitación perfecta, con una vista como sacada de una postal. Has llegado justo a tiempo. Ahora, el sol poniente toca el horizonte por primera vez desde tu llegada y tu instalación. Te acomodas en el sillón, desde donde puedes contemplar el puerto, observando cómo los barcos se mecen suavemente con la marea. La superficie del agua brilla bajo la luz dorada del atardecer. Al otro extremo del muelle, una joven pareja está sentada en un banco. Han extendido una manta y comparten una cena sencilla. Ríen a menudo, sus ojos brillando en la suave luz del crepúsculo.
Lo ves apartar delicadamente un mechón de su cabello antes de susurrar algo que hace sonreír a ambos. Se acercan el uno al otro, saboreando ese momento de complicidad silenciosa. A la izquierda, un grupo de niños corre por la orilla, sus risas despreocupadas llenando el aire. Una de las niñas sostiene una cometa y sus colores brillantes se elevan con la suave brisa de la tarde. Su alegría pura es contagiosa, reflejada en sus rostros radiantes. Más adelante, una pareja de ancianos está sentada frente a una de las casas coloridas que bordean el paseo marítimo. Han colocado 2 sillas y disfrutan tranquilamente de una taza de té, observando la vida del puerto frente a ellos. De vez en cuando intercambian algunas palabras, sus manos descansando una sobre la otra. Un testimonio silencioso del amor y la familiaridad construidos a lo largo de muchos años. El sol continúa su descenso, bañándolo todo en un resplandor dorado y anaranjado. La gente de este pueblo parece saborear el momento, cada uno a su manera. Un sentido compartido de tranquilidad llena el aire, haciéndote sentir bienvenido, como si realmente pertenecieras a este lugar. El cielo pasa del suave naranja a un rojo, aterciopelado y profundo. Es una visión sacada directamente de una postal. Las gaviotas planean con gracia sobre el puerto, sus gritos mezclándose con el suave chapoteo de las olas contra el muelle de piedra. A lo lejos, escuchas los llamados apagados de los pescadores, preparando sus redes para el día siguiente. Todo está en paz, y tú también. Quizás sientes las emociones de la gente abajo, su conexión y felicidad, como si esos sentimientos fueran tuyos. Te afectan positivamente y quizás interiorizas estas emociones hasta lo más profundo de tu ser. En la distancia ves las colinas ondulantes envueltas en una neblina ligera. La neblina parece brillar bajo la luz menguante del sol poniente, difuminando los contornos del paisaje hasta que lentamente se desdibujan, como si el mundo entero se disolviera en un sueño. Una a una, las luces del pueblo se encienden, pequeños destellos cálidos apareciendo en el crepúsculo, proyectando un suave resplandor sobre el pueblo. A través de la ventana de una casa, ves a una mujer sentada a una mesa. Un libro abierto descansa frente a ella, pero su mente parece estar en otra parte. Mira hacia el mar, perdida en sus pensamientos, tomando de vez en cuando un sorbo lento de una taza humeante. Te reclinas en el sillón y dejas que tu mirada vague. La quietud del momento te llena con un profundo sentido de paz. Fluye a través de ti, comenzando por tus pies, subiendo por tus piernas, tus pantorrillas, tu abdomen, hasta llegar a tu cuello.
Tus músculos y tendones se vuelven cálidos y pesados mientras la oscuridad se asienta suavemente sobre el pueblo. Las primeras estrellas aparecen en el cielo. Estás completamente relajado y seguro. El mundo exterior se vuelve más silencioso y ahora los únicos sonidos que escuchas son el suave chapoteo de las olas y el ocasional crujido de los barcos en el puerto. Quizás sientas ganas de encender una pequeña luz en tu habitación, o quizás incluso eso te parezca demasiado esfuerzo. En este momento y en su lugar, prefieres sumergirte en el abrazo reconfortante de la oscuridad. El mar invita a una especie de ausencia de pensamiento. Observas las suaves olas romper contra el muro del puerto, la forma en que la luz de las estrellas brilla sobre la superficie del agua. El movimiento rítmico es relajante, meditativo. El océano se extiende interminablemente ante ti, atemporal y vasto. Y en este momento, cuando los últimos rastros de luz diurna se desvanecen y la noche se establece por completo, sientes una profunda quietud invadirte. Te diriges a la cama, hundiéndote aún más en la relajación. Cada músculo, cada tendón libera toda tensión. Es una sensación tan reconfortante. Simplemente dejarlo todo ir. A medida que la noche avanza, deslizándose hacia las horas silenciosas pasada la medianoche, el mar comienza a cambiar de humor. Lo que comenzó como un suave balanceo, ahora se transforma en una danza más salvaje e inquieta. Escuchas las olas romper con más fuerza contra la orilla. El viento que arrecia al silbar a través de las calles estrechas. Sin embargo, dentro del calor de tu acogedora habitación, solo hay confort, un contraste seguro con los elementos cambiantes afuera. Aquí todo es tan suave, tan cálido, tan pacífico. Dentro del refugio de la posada, rodeado de paredes sólidas, envuelto en una manta suave y cálida, encuentras un alivio profundo. La tormenta afuera hace que la serenidad de tu retiro sea aún más dulce, mientras te sumerges en tu sueño más reparador. Los sonidos te hacen sentir tan somnoliento, tan profundamente somnoliento, y dejas ir por completo, hundiéndote en tu sueño más tranquilo, llevado por los sonidos y la certeza de que estás a salvo. Y mientras duermes profundamente, acompañado por los sonidos del mar embravecido, voy a pronunciar afirmaciones para tu mente subconsciente, para que despiertes mañana aún más descansado y lleno de energía. Mi sueño es profundo y completamente reparador. Mi cuerpo se regenera con cada noche tranquila. Mi mente está en calma, mi corazón late serenamente, mi respiración fluye con suavidad, cada célula de mi cuerpo se fortalece y renueva, mi subconsciente trabaja a mi favor
almacenando energía positiva. Estoy seguro, protegido y en perfecta armonía conmigo mismo. Con cada respiración, mi equilibrio interior se fortalece. La quietud de la noche me envuelve en calor y seguridad. Soy completo, exactamente como soy. Confío en mi fuerza interior que me guía cada día. La paz, la claridad y la confianza se despliegan dentro de mí. Mi subconsciente almacena fuerza y seguridad para el nuevo día. Libero lo que ya no me sirve y me abro a nuevas posibilidades. Cada día trae crecimiento y transformación positiva a mi vida. Me amo y me acepto en mi singularidad completa. Mi corazón está abierto a la alegría, la felicidad y las conexiones amorosas. Soy fuerte, resistente y lleno de poder interior. Mis pensamientos son pacíficos y alentadores. Elijo conscientemente pensamientos positivos que nutren mi bienestar. Reconozco mi valor y celebro mis logros. Mi mente, cuerpo y alma están en perfecta armonía. Abrazo la vida con confianza y sinceridad. Me cuido bien y me trato con amor. Mi brújula interior siempre me guía en la dirección correcta. Soy un imán para la energía positiva y la abundancia. La gratitud llena mi corazón y fortalece mi paz interior. Todo se desarrolla para mi mayor bien. Descanso profundamente y en paz, envuelto en quietud y confort. Mi sueño es un espacio de sanación y renovación. Confío en que todo sucede en el momento perfecto. Soy parte de algo más grande, conectado al flujo de la vida. Creo a través de cada desafío y los enfrento con facilidad. Mi fuerza interior irradia hacia cada área de mi vida. Dejo ir las preocupaciones porque estoy a salvo. Mi mente está en silencio. Mi corazón está lleno de paz. Creo una realidad llena de amor, felicidad y bienestar. Me acepto con amor y estoy orgulloso de quien soy. Mis pensamientos moldean mi futuro. Elijo claridad y confianza. Soy libre, valiente y abierto a nuevas posibilidades. Sigo mi corazón y confío en mi intuición. Con cada respiración, mi calma interior se profundiza. Estoy listo para recibir toda la belleza que la vida tiene para ofrecer. Mi sueño me llena de fuerza, serenidad y equilibrio. Estoy agradecido por mi cuerpo que me sirve cada día. Me convierto cada día en la mejor versión de mí mismo. Soy luz, soy calma, soy completo.